Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahar, azizul jabbar, mukawwiril laili 'alan nahar, tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar salih akhyar wa ala tabi'ina ayyamil mahsyar, amma ba'd. Puja dan puji kembali kita panjatkan kehadirat Allah bersama salawat salam selalu dan selalu terpanjat bagi junjungan alam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang juga salawat salam atas keluarga, sahabat, kerabat dan dzurriyyah ila yaumil qiyamah. Yang sama-sama kita muliakan para habaib dan yang kita muliakan guru kita Ustaz Abdullah, yang tidak asing lagi ulun sudah mengenal beliau sudah beberapa tahun yang lalu. Alhamdulillah malam ini kenal berhadapan langsung dengan orangnya ya. Para guru-guru agama, undangan dan seruan, hadirin jamaah ibu hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kita peringati sosok kelahiran beliau tidak lain dan tidak bukan karena beliau bukan orang sembarangan. Dan dalam beberapa kesempatan kami pribadi sering sekali menggarisbawahi, dan ini menjadi catatan hati-hati kami, bahwa ketika seorang ingin iman dan Islamnya benar, kata Al-Habib Al-Imam Al-Qutub Profesor Dr. Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Badi, pendiri pondok pesantren Malang Darul Hadis, orang itu tidak akan pernah imannya dan Islamnya benar sebelum orang itu kenal apa dan bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang digarisbawahi oleh Al-Habib Al-Imam Al-Qutub Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, bahwa baginda Rasul itu basyaran la kal basyar, manusia tapi tidak umumnya seperti manusia. Jangan seperti ada seorang kaum orientalis tapi asli orang Indonesia, tinggal di wilayah timur Indonesia, mengatakan bahwa Muhammad itu, Nabi kita maksudnya, itu tidak pantas menjadi orang yang dicontoh tauladani karena beliau itu manusia. Padahal ketika kita menyadari bahwa manusianya Rasul itu tidak umumnya seperti manusia, beliau itu adalah yang paling pantas kita tauladani. Kenapa? Karena yang namanya manusia itu, kata seseorang tersebut, saya tidak menyebutkan namanya karena memang beliau itu bukan dari golongan orang muslim. Yang namanya manusia, kata seseorang tersebut, tidak akan pernah lepas dari yang namanya khilaf, aib dan noda dan dosa. Apakah pantas manusia mencontoh manusia, padahal manusia dengan manusia itu tiada beda, sama-sama punya luka, sama-sama punya aib, sama-sama punya nisbah. Sekali lagi, kenali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukannya sebatas Rasul, uang Nabi saja mereka wajib punya sifat yang namanya maksum. Apalagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam ayat surah Fatah ayat 1, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka. Makna liyaghfira laka itu memang ada dalam bahasa makna atau bahasa tafsir, artinya diampuni. Tapi orang yang halus lagi perasaannya, orang yang halus lagi ilmunya, orang yang dalam lagi penghayatannya, makna liyaghfira laka itu kan tidak semata-mata diampuni, melainkan bisa artinya ditutup. Karena liyaghfira laka itu musyarak. Dalam bahasa Indonesia ada istilah sinonim, homonim, antonim. Sinonim lawan kata, homonim satu kata beda makna, antonim lawan kata sinonim sepersamaan kata. Panas, hujan, panas, dingin,
lapar, kenyang, itu antonim. Ada lagi homonim. Homonim itu satu kata itu kadang-kadang disesuaikan dengan kata yang menemani inya itu sehingga artinya bisa berbeda. Contohnya ular menggigit mengandung bisa. Tapi ada lagi kata ketika anak itu bisa melakukan, ketika anak itu dapat melakukan, berarti anak itu bisa. Bisa yang artinya dapat dengan bisa yang artinya ular itu beda. Itu namanya homonim. Mustahab. Jadi Rasulullah, sebaginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu bukan diampuni. Kalau masih diampuni berarti beliau masih punya dosa. Tidak. Baginda Rasul itu ditutup kemungkinan untuk memiliki dosa, karena jangankan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi secara umum wajib punya sifat namanya maksum. Maksum itu ditutup kemungkinan untuk memiliki dosa. Dan ini yang kadang-kadang kita tidak menyadari, sehingga Rasulullah itu jadi bahan hujatan, jadi bahan cemoohan oleh orang-orang kaum orientalis. Bahkan di lingkungan kita umat Islam, karena kadang mengerti Rasulullah itu jadi aib, memiliki sifat ketidaksempurnaan, sehingga kita apa? Kalau bahasa kita parukunan nang randah nang ulun belajar itu batal yang sahadat. Ada satu aja yang kita anggap dalam diri, dalam kenyataan baginda Rasul itu kita pandang salah, sahadat kita batal. Terus apa ruginya kalau kalau sahadat kita batal? Orang nang sahadatnya batal ini pian bawai sembahyang sulit, bawai mengaji ngalih, ajak beribadah kada mudah. Kenapa? Karena sembahyang itu rukun nang kedua. Ketika rukun nang pertama ini kada beres, itu tandanya nang kedua itu sulit. Makanya catatan bagi kita, ketika puasa ngalih itu tandanya sembahyangnya kada pas lagi. Ketika kita sembahyangnya ngalih, itu tanda sadarnya belum pas lagi. Kenapa? Orang nang nyaman menyambat dua itu orangnya yang sudah sempurna menyambat satu. Kita tanyakan dalam diri kita masing-masing, adalah dari urutan rukun Islam itu nang berat, berarti pas waktu kita berhadapan dengan sesuatu rukun nang berat, berarti rukun sebelum nang berat itu kita belum beres. Bapak hadirin jamaah rahimakumullah, dengan peringatan Maulid, yuk kita kaji apa dan bagaimana Rasulullah untuk menumbuhkan cinta. Karena apa? Cinta ini kalau mudah. Sebab apa? Orang kadang-kadang menumbuhkan cinta itu bisa dengan mengawalinya melalui kenal dulu. Ada konsep lain memadahkan, sebelum kita mengenal, kita harus banyak mengikut ajarannya dulu, baru dengan mengikut ajarannya tumbuh kenal lalu lahir cinta. Ada bahasa umumnya lah, orang itu kenal dulu baru kenal lahir cinta, setelah cinta baru hubut taklid, hobi mengikuti ajarannya. Yang manapun metode yang kita laksanakan, intinya mengenal Rasulullah itu hukumnya wajib. Makanya di lingkungan kami itu yang namanya Aqidatul Awam itu sudah bareng jadi nyanyian zaman dahulu. Memang di Darussalam, di pondok-pondok Aqidatul Awam itu kada dilupakan, bahkan sudah menjadi tradisi. Karena apa? Karena di Aqidatul Awam itu mengenal bagian-bagian dari kehidupan Rasulullah itu ada anak baginda Rasul, keluarga baginda Nabi, dan seterusnya sampai bini-bini baginda Rasul dan seterusnya. Apalagi mengenal kenyataan yang lebih jauh dari yang berkaitan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seperti keistimewaan pada diri beliau. Kenali bahwa Rasulullah itu ada berisi bayang-bayang. Rasulullah itu lidah makhtuna, lahir sudah disunat. Rasulullah itu kada pernah menguap seumur hidup. Rasulullah itu yanam ainuhu walayanam apa kalbuhu kah, kalau kita jakaruhu lah, tidur mata beliau tapi kada tidur hati beliau. Itu kita mengenal supaya apa? Guru ulun pernah garis bawahi, kebetulan guru ulun ini kawan akrabnya guru Ustaz Abdullah, belum bercuur lagi kami, belum bercuur lagi. Ustaz Rijani sudah tahu banget kisahnya. Guru ulun memadahkan seseorang itu sulit mencintai sesuatu siapapun ketika orang itu kada berisi, sebab cinta nang dua. Sebab cinta nang dua ini biar kalau kita kada berisi mustahil bisa cinta satu.
Kita akan bisa cinta lawan siapapun, lawan apapun, kalau sebab cinta itu kita ada basic di dalam hati. Satu, melihat sesuatu itu kita memandangnya dengan penuh kesempurnaan. Beginian, anggap aja Laudia Cynthia Bella, anggap saja Prilly Latuconsina, anggap saja Preti Sinta, anggap saja Rani Mukherjee, nang singkong itu siapa Kanyol Karajo. Dan bila kita menilai, memandang, menyuhut, ini tuh ada basis sifat yang sempurna, nilai yang sempurna, mustahil dia bisa suka. Mustahil. Manang di bibir kah? Manang di gigi ka offset? Manang di mata kah? Manang di hidung ka mancong? Manang di body kah? Ada sesuatu yang kita pandang ketika kita hendak mencintai Rasulullah, tapi kita kadang mengenali pada diri baginda Rasul itu ada nilai-nilai kesempurnaan, sulit cinta. Kenapa? Iya, karena ini tuh kebanyakan memukul rata manusia tuh, ya umumnya manusia. Padahal batu aja ada yang ditukar berhitung truk, ada yang ditukar berhitung kerak. Batu koral pun ditukar orang berhitung apa? Truk. Tapi intan ditukar orang berhitung apa? Kerat. Maka sama pada batu, apa yang membedakannya? Kualitasnya, kadar mineral batu tersebut. Nah, apalagi Rasulullah lawan kita. Satu sudah adalah kita melihat pada diri Rasulullah itu kesempurnaan. Bila kadang mustahil pian. Makanya hati kita karena kosong, tidak ada berisi sesuatu yang kita cintai, dijajah oleh sesuatu. Makanya yang kita mencintai itu, kakak-kakak yang dicintainya tuh Sipa di NTB, Krishna di NTB, SpongeBob, nang anom-anom yang dekat tujuh itu bukan pemain film Korea. Kenapa? Cintanya kadang diisi arah dia untuk ditujukan Rasulullah. Ini kadang mengenal, ada memiliki nilai-nilai kesempurnaan. Dua, kita adalah merasa utang jasa lawan seseorang tersebut. Bila kadada merasa di dalam hati rasa ada utang jasa, sulit untuk tumbuh cinta. Kenapa? Jadi kita cinta banget dengan mama kita, pasti ada diawali dengan perasaan. Jangan ada keingatan sidin buahnya mengandung, abah mama itu sidin maungkusi kita, menghidupi kita, memenuhi kebutuhan dan seterusnya. Rasa ada utang jasa, dengan dua sebab ini mudah lahir cinta. Kita nih jangan kadada Rasulullah adalah kita. Nah, kalau sudah tumbuh cinta berbunga pian di hati ini, nah apa aja pian selalu diawali oleh hati. Makanya orang pernah jalan tadi orang angkat tadi itu Bakumbal Busuk Yonos, tulisan tuh pian pancaran hati, gerak awak ini pancaran hati. Kadada satu gerak dan kadada satu diam pun punya kada berawal dari pancaran hati. Bahkan Tuhan pian memancarkan sifatnya itu lewat hati. Dari Tuhan ngarannya iradat, terpancar masuk hati, berubah ngarannya jadi niat. Bahasa Indonesianya hasrat. Hati ini kan harap barang mahal, cuma bungulnya kita nang diandak di dalam hati ini orang-orang nang kada kakaruan, nang babinian diandaki aduh usuk di situ, nang lelakian diandaki inor ida. Padahal hati itu kan kayak apa ya, ulun mengisahkan hati ini kisah dulu ulun biar hati itu wadah Tuhan biar baka bahasa itu kayak apa ya, ibaratnya tuh kayak kalau membahasakan kada sekedar Tuhan Rasulullah gitu biar tampak tuh lewat hati. Jadi ukuran kita bisa mengenal, melihat Tuhan yang sejauh mana hati kita mengenal Tuhan. Atau dibahasakan kebahasan kayak apa ya, ulun ini kalau tepinya manawak ya, membahasakannya kayak apa ya, mata kita ini dua diberi Tuhan. Ada ainun nazirah namanya, ada ainun basyirah. Tur basyirah itu di sini ya, najirah itu ini nah. Dan ini dibagi Tuhan adil, anjing dibari, yang ini biar kada semuanya dibari. Makanya cari banget, keluarkan banget. Sama seperti rasa itu diberi Tuhan biar ada tiga, rasa jasmani, rasa rohani dengan rasa nurani. Rasa jasmani anjing diberi, rasa masam, rasa pahit, rasa manis. Rasa nurani, rasa rohani diberi Tuhan, tapi sedikit dikurangi. Kada semua diberi apa sedih dan duka,
senang dan gembira itu diberi Tuhan. Anjing bisa senang, bisa. Itu rasa apa? Rasa rohani. Nah, ada yang orang-orang yang dipilih Tuhan, yang dihadiahi Tuhan dengan memiliki rasa nurani. Rasa apa itu? Rasa hendak mengenal Tuhan. Bila kada besi rasa itu, biar maka orang itu kada termasuk golongan orang-orang yang dicintai Tuhan. Walaupunnya kada menjangkau pengenalan yang benar kepada Rasulullah lawan Allah, tapi rasa ada beisi keinginan hendak meminandui nang mana Allah nang mana Rasulullah, itu sudah beisi nurani. Membahasa guru ulun ada lagi menyambat dengan menggunakan kata puadi. Guru mata pura, guru ulun nyambat kedua ini pun nyambat guru sekumpul lah, guru mata pura umpat juga ulun. Hati itu pian ibarat kayak bahasa orang pacaran tuh kayak bentuk daun apa tangannya atau kuping gajah yang lola. Nah, dibentuk kayak itu. Nah, bahwa bentuk kayak itu ada lapisan, dia ibarat kita mengupas kulit cental itu ada lapisan tipis, dua lapisan. Kemudian ada ngaranya sagap, ada puadang. Makanya dalam ajaran tarikat Sesamaniyah mengupas dua lapisan itu menghantarkan kalimat Allah ketika kita mengatakan la ilaha illallah ke bagian sebelah kiri hati kita. La sebelah belah tengah ilaha ilah ke bahu kiri Allah ke Allah. Itu memecah dua lapisan yang menghalangi sehingga hati-hati kita ini. Ya Allah itu yang kada ditutupi oleh dosa. Benar dosa kau menutupi Allah. Mahijab tuh yang salah berkeyakinan dosa tuh kau mahijab menutupi atau meninding Allah. Nang menutupi Allah tuh yang nang menutupi itu bukan Allah nang kau ditutupi, hati kita nang tertutup. Kayak bahasa Allah. Rasulullah itu yang barang nyata. Kenapa jadi kita kada kau bertamu, kada kau melihat jalan Rasulullah tuh, padahal Rasulullah tuh masya Allah. Ya jamalan gad tajalla bil masyariqul maghrib. Tampak pang Rasulullah. Allah tuh memberi sifat az-zahiru. Kenapa jadi kada kau dilihat nang nyata-nyata aja kada bisa berisi sifat az-zahiru kayak kita nih. Berisi ngaran az-zahiru Allah tuh berisi ngaran az-zahiru tampak nang nyata-nyata kada berisi ngaran az-zahiru aja kau dilihat kayak kita nih, apalagi nang kayak Allah berisi ngaran az-zahiru dan segala ngaran Tuhan itu diawali dengan menggunakan kata maha. Makinnya apa nang menutupinya lain Tuhan nih, pian ada nang kau menutupi, kada ada kekuatan nang kau menutupi Tuhan. Hati kita ini nang besi tutupan, bukan Tuhannya nang tertutup. Apa nang menutup tadi? Salah satu hati kita ya. Ada sagap, ada puadang. Nah, ketika sagap dan puadang ini pian bisa kita buka, bisa kita pecahkan dengan menghempaskan kalimat Allah ketika kita mengatakan la ilaha illallah. Terkena nang muncul apa pian perasaan nang perasa tuh ingin selalu bersama Allah dan bersama Rasulullah. Bila ada sudah perasaan kayak itu, waduh luar biasa. Biar kada lawas lagi tampak mata kiri kanan muka belakang inang disambat Tuhan di dalam ayat Al-Quran. Walillahil masyriq wal maghrib fa inna ma tuwallu fasamma wajhullah. Kamana aja ada perasa ada Allah, kamana aja melihat rasa ada Allah, kamana aja pian berpaling rasa ada Rasulullah. Ini nang asing, kadang-kadang kita padahkan dua kekanakan, kita sampaikan dua keluarga kita, sehingga Rasulullah itu menganggap orang biasa-biasa aja, lahir di Makkah, umur di Madinah, habis umur 63 tahun selesai Rasulullah. Salah banget. Kita yang menutup kisah Rasulullah itu ada di tempat kami pernah yang ada penceramah gagal, kada jadi batal ceramah gara-gara pembawa acara arti pintar. Inya bapander waktu membawa acara, semoga salawat dan salam tercurah kepada Rasulullah. Murid yang menceramahnya. Kenapa? Kata semoga itu sudah terjadi, belum lah? Sudah belum lah? Sebelum terjadi salawat dan salam atas Rasulullah, kayak apa kada kecewa kan? Kecewa itu banyak pian penceramah pemandir itu adalah pian pernah mendengar. Semoga salawat dan salam tercurah kepada, semoga itu belum terjadi. Rasulullah itu dapat salawat dan salam yusalluna alan, selalu dan selalu, karena fi'il mudhari. Nah, pander-pander nangka kayak itu dia nak merusak iman. Bawa aja sembahyang bila iman itu sudah rusak berat. Jadi Bu, Pak, kita nih ketika kita merasa ngalih di bawah beramal, sulit di bawah beribadah, ngalih di bawah berbuat baik, ada yang salah dengan sadar kita.
mungkin pernah itirat lawan Rasulullah, mungkin pernah tahinakan dan tak aibkan Rasulullah. Kamu nulun pernah bertanya, bujur ka gurunya, Allah Ta'ala itu bisi kekuasaan yang tiada batas. Buktinya apa? Nurunkan ayat Al-Quran aja menjam Jibril kada sanggup Allah Ta'ala nurunkan sorangan. Bahayanya apalagi nafsirkan ayat sorongan-sorongan memadahkan Nabi orang India Mirza Ghulam Ahmad makinnya. Atau nang hanyar meninggal ini siapa nih? Nang bulan nampak kemarin pernah mengaku Tuhan di singgah sana dan anaknya diangkat menjadi Jibril. Bulan nampak kemarin April kemarin Liaiden menafsirkan ayat guru dan menafsirkan itu bukan hanya sebatas dengan menggunakan ilmu, ada metode nang Masya Allah. Makanya ujar ulun hidup jangan terlalu menuhankan akal, karena akal bukan segala-galanya. Seandainya akal bisa dijadikan sandaran untuk mencari nilai-nilai kebenaran, misalnya ketika kita dilahirkan dimodali Tuhan dengan memiliki akal, kada perlu lagi diturunkan wahyu. Kenapa masih didatangkan Rasulullah? Kenapa masih didatangkan dan diturunkan Al-Quran sebagai wahyu dan sebagai petunjuk bagi kehidupan? Tanda akal kada sempurna, tanda akal kada cukup. Kadang-kadang kita dalam kehidupan menggugat agama ini dengan mengandalkan akal, hawas. Hati-hati, akal bukan segala-galanya. Dulu sejarah Isra Mi'raj itu ditolak hanya karena kada masuk di akal. Perjalanan satu malam yang seharusnya ditempuh berbulan-bulan minal masjidil haram minal masjidil aqsa. Tapi ketika saat ini perjalanan Arab Saudi itu ke Palestina cuma 3 jam loh. Seandainya 3 jam, PP berapa jam? 6 jam. 6 jam kalau Nabi Bakisa Indah Isa datang ke Palestina, bulik sebelum subuh, masuk ada di akal. Kalau zaman sekarang masuk, zaman dulu kada masuk. Makanya akal, hati-hati, jangan dijadikan sandaran untuk mencari nilai-nilai kebenaran. Ini si Bang Siul ulang tamu maaf kada bersusun mengurun cara mau kada bisa. Ya udah bisa cara mau apalagi berhadapan membuat bian nih. Kita kembali. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu dia wajib dasar ada pada hati-hati dan rohani kita. Bilanya kada dimasukkan Rasulullah itu ada masuk yang lain satu. Yang kedua, kada ada yang ketenangan dan kedamaian bilanya kita kada menjemputnya lewat kehadiran Rasulullah, lewat kenyataan, lewat kehadiran Allah. Bila kita kada bisa mengisi hati kita, bila kada Rasulullah atau Allah ada dia yang menghuninya. Satu. Yang kedua, kada ada biar kita ini hendak bahagia dikatakan berbeda lo senang. Ikhtiar itu kan usaha berbeda, jangan samakan. Orang mengurumus buntut tuh biasanya berusaha nang salahnya ikhtiarnya aja. Sudah beusahanya ikhtiarnya nang salah, beda ikhtiar itu kan usaha. Ketika kita berisi hati itu kada mau tenang, kada mau damai, berarti jauh dari Rasulullah, jauh dari Allah. Banyak sayangnya dibaca Ustaz Yunus, oh buah Ahmadin qalbi sakan dan seterusnya banyak. Dua, bila hati itu kan kada mau tenang, tanda orang itu kan kada kau mengandung nang mana Allah, kada kau mencapai ngaran ma'rifat. Dasarnya apa? Karena ma'rifat itu harus diawali dengan tenang dulu hati. Coba pian baca ramin di banyu, bisa lah pian kau melihat wajah pian ketika banyu itu kada tenang, tidak bisa. Tenangkan hati dan konsep cara metode menenangkan hati itu Rasulullah hadirkan. Rasulullah itu hadirkan. Karena menghadirkan Rasulullah itu kayak hati kita ini hidup, tanda hati itu hidup dia bersemangat beribadah. Hati itu hendak jadi ini jadi itu, nang nilainya itu semuanya melahirkan kebaikan. Ketika hati itu hendak berbuat selalu dan selalu nang kada benar dan kada bujur menurut agama, berarti hati itu jauh dari Rasulullah. Bilanya mau rasa hendak berbuat baik, rasa hendak berbuat amal, berarti ada Rasulullah di situ. Bila ada Rasulullah, muncul ketenangan, mulai tenang nih dia apa aja dia di bawah hatinya nyaman banget. Tak masuk di bawah maminandu itu.
Tuhan. Karena hati ini bila ada tenang bahayanya luar biasa. Sering ulun nyampaikan, yo jaga yo ketenangan hati. Karena di posisi kita kada tenang, dicabut Tuhan nyawa kita, maka posisi kita dipandang Tuhan sebagai orang yang kafir. Ulun ulangi lah, nang anak muda nih yang menjadi kebanggaan nih, yang adanya galau atau nah, dicabut Tuhan pada posisinya galau itu kan mati kafir. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Ketika seorang diri, seorang rohani ditarik oleh Tuhan, rohnya itu dicabut oleh di sisi hati, di saat posisi rohaninya itu galau, gundah gulana, kecewa, marah dan berduka. Ada 3 hukuman disiapkan Tuhan. Jiwas kada tenang, jiwas berisi rohani kada damai, jiwas tidak kada memasukkan nilai-nilai yang berhubungan dengan Allah lawan Rasulullah sehingga hatinya kada tenang. Tercabut nyawanya, matinya kafir. 1 hukuman Tuhan, ikan kada hambaku. 2, ikan jangan bulik bailan aku. 3, ikan melayuk jangan masuk ke dalam surga aku. Sambungan ayat tanggung jawab dari ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i. Ini maksud turun mafhum mukhalafahnya kenapa balikannya. Ayat itu hai nafsu, hai jiwa nang tenang. Waktu dicabut nih tenang hati kita, damai perasaan kita, dicabut. Nah 3 hadiahnya nang urut sambat di awal tadi mafhum mukhalafahnya babalikannya. Ikam irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ikam silahkan masuk surga, ikam jadi hambaku, dan ikam silahkan datang wadahku. Makanya orang nang alim itu pian mati pas diucapi dengan kata innalillahi wa inna ilaihi. Adapun kayak kita nang kayak ini nang ada-adanya dia pas benar kalimatnya, bukan innalillahi wa inna ilaihi. Innalillahi wa inna ilaihi internasional. Kenapa? Diterimakah kita ini kembali ke hadrat Allah? Ini perasaan takut dan kepander, perasaan raja kan kada boleh. Raja itu ditanam di akhir hayatnya kita nih, diisi hati waktu hidup, waktu sehat, waktu waras ini banyak ketakutan lawan Tuhan. Di akhir hayat aja kan disuruh banyak kira. Raja tuh harap gana. Apabila banyak takutan di posisi kita sedang seharap, kita bisa seolah khatimah. Kita ini kan di saatnya ngak bahina sakit sudah, sakarat sudah, banyak takutan lawan Tuhan, matinya suul khatimah. Makanya bisa-bisa biar memanage kapan kita ini harus banyak takut, kapan banyak raja itu harap. Di detik-detik kita di sakarat itu banyak diisi raja, yakini bahwa Tuhan pasti mampuni, itu ngarannya raja. Yakini kita ini masuk surga, itu ngarannya raja. Amun saat ini kita banyak takut kada diampuni, takut kada diterima dan seterusnya. Rasa takut. Kayak apa yuk kita menghadirkan Rasulullah tuh. Kada bakakulitan lagi di bahasa ulin lah. Mun bakakulitan dia ya anak-anakan tuh terlalu banyak disembunyikan ilmu, akhirnya apa? Ini Tuhan kita bahasa ulang ilmunya tertuntut. Bahari dia ada pikiran orang tua kada boleh buahnya yang nyambat orang kuitan katulahan pas pian babutan menalakinakan kada tahu orang kuitan kayak apa karena mengajarkan Rasulullah pada hati, yakini dengan menggunakan hati kita ini kan kenyataan kita ini diawali dari kenyataan Rasulullah nang ta'anta nurul huda nang nurul mustafa mala al akwan nang Rabbi khalaqtaha min nur. Kisahkan ya bahwa kita ini adalah kenyataan dari kenyataannya Rasulullah. Jangan bakakulitan lagi. Kita ini kadang-kadang mengisahkan itu biar menutup kemuliaan Rasulullah, menutup kesempurnaan Rasulullah, sehingga kekanak-kanak kada memandang dan kada menilai Rasulullah sempurna dan kada merasa tautang lawan Rasulullah, sehingga dia menilai Rasulullah itu hidup 63 tahun, melahir di Makkah, kubur di Madinah, habis kisah. Sehingga ini kada menganggap dirinya ini ada kaitan lawan Rasulullah di zaman dua ini. Cocok pulang nang toha-toha harus yang baca di langgar baca di masjid bamixing nyaringan Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadin fil awalin, bingung takanakan Muhammad awal tuh ada. Nah, mana lagi ada bacanya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin fil akhir. Nangari lagi sallallahu alaihi wasallam Muhammadin fi kulli waqtin wahinin. Rasulullah tuh ada pada setiap waktu,
ada pada setiap hinin itu saat maknanya Pak. Pada setiap saat kisahkan jalan restoran kakanakan, kisahkan jalan keluarga supaya perasaan rasa ada tautang lawan Rasulullah itu ada, sehingga apa mau tumbuh cinta terpandang Rasulullah itu sempurna. Bilanya sudah cinta ini lahir, biar oma nyamannya dibawain, biar mengikut sunnah Rasulullah itu nyaman banget. Ulun ini kadang raja sunnah lah pengulir jo boleh nulun ya minimal tuh nang mana-mana lah kalau digawi satu menyesuaikan keadaan. Kadang-kadang kita ini ada sunnah itu nang ada sesuai dengan keadaan kita. Puasa Senin Kamis orangnya mah cari bang sunnah nang pina sesuai dengan keadaan kita. Orangnya bertongkat berarti sebelah aja memilih apa pertandingan sepak bola menurut berarti pas lah ada pas. Orangnya pengantukan ngambil amalan bahajut. Kesandar sani kita jatah guring. Cari ya Rasulullah itu indah banget, indah banget. Pak sedang di dulu lah. Kayak ulun tukang parkir. Apalagi yang membawa lagi apa ya bahasanya. Anu kita cari kan di dalam diri kita ada berisi Ainul Basyirah. Ainul Basyirah itu perasaan rasa hendak memandang Rasulullah, memandang Allah, memandang mencari nikmat Tuhan, mencari dan seterusnya. Yang berkaitan dengan nilai-nilai rohani. Anu kedalaman mana guru ilmunya. Di kita pian ibadah itu ada dua, ada satu syariat, dua hakikat. Bila kita menggawi syariat itu kan kada diimbai, kadanya baik anu lagi begilir lagi dasar baimbai. Menggawi syariat itu kada diiringi lawan menggawi hakikat yang hukumnya masih pasik kita. Mantapakaha bigairi tasawufin pakat tapasak. Seteriwayat itu kata-kata Abu Qasim bin Al-Baghdadi ada demadakan kata-katanya Imam Malik ada. Orang nang bagawi pikihnya sudah tadi baca sidin umabak luar biasa. Bak kami ini biar saban hari cuma kita kada pernah kan kadang-kadang tamat belajar bak kami. Mulun pernah dulu ditagur perguruan apanya ada istilah istibra biar hendak berbasuh kami berbasuh itu biar disunahkan behem gitu nah behem. Makanya bila pian antri bila ada kawan nang alim di dalam wis itu bila behem parak bakal luar dia sadang diganda. Orang menggawe pikir kada diiringi dengan perasaan kenal lawan Allah, kenal lawan Rasulullah, hukumnya masih pasif ya. Sembahyang tuh tangan mengangkat takbir, awak merokok, sujud dan seterusnya kada diiringi dengan sujudnya rohani kita ya. Iya, sembahyang tuh bahasa Jainul MJ kada sekedar melaksanakan rutinitas ritual. Asal tagawi kada memberi efek kepada hati, kada memberi efek kepada rasa, kada memberi efek kepada nurani. Pengenalannya kan kita diciptakan Tuhan, tujuan Tuhan menciptakan kita itu untuk beribadah lah ke apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kada menciptakan jin dan manusia itu kecuali untuk beribadah. Tapi setelah beribadah habis kisah belum yang apabila ibadah kita itu kadang melahirkan kenal lawan Allah, kenal dengan Rasul belum tamat lagi. Mantapakaha bigairi tasawufin pakat tapasak orang manggawi hukum kulit hukum syariat kada diawak kada dibarengi bukan diiringi lagi dibari-imbai manggawi bahasa fikih itu modal kayak kasdus syai'i muqtarinan bifi'lihi tangan bagawi hati bapander. Kan kayak ini kalau orang mandi itu kayak cabuk-cabuk muntung kepanen nah itu Rasulullah yang ada sirat bari anjing badani fardhillahi taala. Nah angkat tapi itu kada wajib. Nangaran wajib itu dua aja kalau mandi itu lah satu rukunnya nih satu niat itu lain yang disambat nang nawaitul aja apa nawaitul gustu lain niat itu lapas namanya. Niat itu kan lapas beda bian makanya hati-hati kadang-kadang orangnya salah pandai salah tangkap salah tanggap. Aku buahnya aja berniat bila berhasil usahaku anak biara kekalampayan kada ada niat tersambat bian niat itu belum tersambat karena ngajar sudah. Hati-hati bian bapak anda itu bujur-bujur aku berniat kada ada niat tersambat. Niat itu sesuatu
nang terpancar mulai hati masih kada keluar lewat muntung belum bukan belum lagi ke dasar kada keluar ngarannya niat bila keluar ngarannya lain niat dasar kada keluar pada hati itu hanya ngarannya niat mun keluar ngarannya sudah nazar atau lepas dan sebagainya. Nah waktu mengangkat banyu nah gugurakan ke bagian tubuh kita nang mana nang pemulaan kana pas pada saat kana hati itu tinggal menyahut saja aku mandi mengangkat adat batal baimbai menggawi hukum jahil lawan hukum batin bila kada kau baimbai dan kada pernah benar hukum jadi kada dalam kada pelajaran nang penurun nang baimbai jurun antara jahil lawan batin itu kan dasar kaji itu hukum dasar baimbai tadi tadahulu basah kepala hati hanya reja menyahut saja aku mandi mandat kada sah mangkat takbir itu labar sudah ada di sapian hanya saja aku kada biar baimbai antara al sampai huruf pra itu nama anda dan 3 1 kasar 2 taruh 3 ta'in sudah tuh sakabullah sudah bisa sebaimbai atau kita menggawi hakikat kada bapikih kada bisa memtasawwafa bigairi tasawwuf bigairi tapakwil pakata zanda hukumnya zindik tapi yang zindik lah Islam indanas kufrun indallah kita di pandangan manusia Islam tapi di pandangan Tuhan kafir berawal mulai apa ya nang rajin Tuhan berjalan Tuhan bahira mengajar nih mengajar bersepeda nang diajarakan kada ada gerak dan diam nih buahnya kada gawian Tuhan nang melajarin paling kepada Tuhan bulik bersepeda gugur di parit tumbur dia orang sambungan Allah Ta'ala gugur di parit syariatnya kada anak kada bisa terus dari 2 itu kan nang mana nang didahuluakan memang bahasanya baimbai menggawinya mengenalnya biar meminanduinya biar mulai jahir dulu pikir dulu biar minandui kenapa karena ngaran Allah tuh ajahir dulu hanya al batinu kada bisa al batinu badolo berbicara tentang ketuhanan kenapa iyanya biar aneh kada basuh kada bisa nah amun kada kawamangan amun bahasa guru dalam kesempatan yang lain untuk menyempurnakan ibadah batin kita harus pas dulu ibadah jahilnya bahkan ada guru madahakan karena dengan sendirinya biar hati kita ini pada saat kita mengerjakan ibadah jahil ini karena jaka mengangkat takbir jakanya ruku itu dengan sendirinya hati kita ini mencari sinyal kemana arah hati kita ini bila rukunya bujur sujudnya bujur memburu ulun itu yang keras benar yang batisnya salah sedikit gini ya Allah ingat benar ulun bedakan sini ujung jari itu nang ujung batis waktu sujud itu kenapa ini banyak orang karena sajadah itu nang ini yang lain nang ini guru ulun medakan ujung batis itu ini lain ini ujung jari caranya jadi nang masuk dalam kalimat dalam kata anggota 7 itu nang ini lain nang ini nang karena sajadah kita nang mana ya nang ini biar bukan nang ini guru ulun nyampe guru kita tahu ya kita Ustaz dulu itu Ustaz Yunus sih tahu katanya jadi nang wajib karena sajadah ini bila kada kanang ini kada masuk anggota 7 kurang 1 biar dari anggota itu serba batal sembahyang bila batal sembahyang ini efek kalau sembahyang kita pada hati kada kawa kayak pegarang efek pada hati itu dengan sembahyang kita tuh iya kada kawa mengenal Allah bukankah tujuan daripada kita diciptakan itu tadi beribadah tapi ibadah itu kada cukup lagi kada kawa dengan ibadah itu melahirkan kenal lawan Tuhan ibadah kita ini diciptakan untuk beribadah ibadah sudah kita gawi tapi cukup belum bila dengan ibadah itu kita kada kawa ma'rifat dengan Allah belum puncaknya itu biar kita ini disuruh kenal pinandu lawan Allah ulun pernah diberikan bayangan biar oleh guru ulun adakah kita di sini makan dijamin guring ditanggung belanja dan kebutuhan kita semuanya dipenuhi badiam kita di rumah orang pantaslah kita berdiam di rumah orang dengan kita nang dijamin barataan untuk yang kada patuh dan kada pinandu lawan tuan rumah bungul kita tuh yang manusia kada badat sudah kada patuh keinginan hendak mematuhi tuan rumah itu kada pintar kita ini berdiam di bumi Allah rezeki dijamin kehidupan diadakan barataan kada ada beisi keinginan meminandu ya Allah kada pintar kada badab
guru ulun tuh pian dulu pernah kurus karing hampir tahunan kada hakun makan. Ulun Tuhan supan memakan rezeki pian benong di langit pian bajekan di bumi pian sementara pian kurus kada kenali. Kurus karing ini guru ulun. Lama terakhir 150 hari yang lalu meninggal dunia. Kalau nakal kurus ini luar biasa. Ini Ustaz Yunus lah benar. Sesejak ini kenal banget. Kada mau makan yang saat tiguk banyak, kada mau minum yang supan sih aku dapat nikmat. Aku ini kada kenal siapa mau beri nikmat tuh supan apa. Pian makanlah, minumlah banyak nang disurungi oleh seorang pembantu tapi tuan rumah tuh belum keluar. Kada mau minum pian. Kita ini baiklah rumah ke rumah orang keluar pembantu menyuruh makanan, menyuruh minuman habis pian minuman sudah tuan rumah belum keluar kada beradab pian kita tuh. Guru untuk kadang makan nasi, kadang minum banyak, setitik pun biar sila aku mati. Cuma aku kadang mau menerima sesuatu, nah aku kadang mengenal orang memberi itu. Nah kita di sini tanggi, menyakadadak, ya kada bisi ainul basirah dan kita nih. Kita bisi mata nang di umumnya Tuhan memberi lawan anjing, lawan jiwa, lawan dan seterusnya. Enggak ada bisi ainul basirah, kata zaman hati anak memenandu ya Allah. Mudahan diberi itu berkata Rasulullah. Karena Rasulullah ini luar biasa orang yang paling halus bisi hati. Makanya di Martapura kami selain semua percaya latih Tuhan tuh halus dan hanya bisa dikenali oleh orang-orang yang bisi perasaannya yang halus. Mungkin ada bisi perasaan halus karena kawat Tuhan tuh maha lembut dan orang yang kau mengenal Tuhan tuh hanya orang yang bisi hati yang lembut. Ulun tadi dan minta halal, ulun kada aling, ulun kada merajari biar ulun mengingati pandar dan kata-kata guru ulun ya. Dimanapun ulun berada, seperti Jani dan seterusnya tahu ya. Ulun ini pasti mau ulah kata-kata, pasti kata-kata itu adalah pandar guru ulun. Kada lain kada bukan ulun aling. Ulun minta bagi minta ampun beli ulun kada aling dan seterusnya, Pak Ustaz Abdullah dan seterusnya. Mudah-mudahan ini menjadi bagian dari bukan menjadi sudah bagian dari takdir Tuhan bahwa setiap roh pernah bertemu dalam posisi berbentuk roh. Ulun Ustaz Abdullah ulun Habib ini sudah bertemu waktu kita sama-sama berada di alam arwah. Setiap kita pernah bertemu lawan siapapun di alam arwah akan ditemukan Tuhan di alam nyata. Tadi ulun nyampaikan di ceramah di sebelah sana. Sebelum kita lahir kan kita tinggal di alam arwah, di alam amsal, di alam ajsam, di alam insan. Kita ini saat ini berada di alam insan, tapi kita dulu sudah pernah berkumpul di alam arwah sana. Buktinya apa? Kita bertemu. Kada akan dipertemukan Tuhan di alam nyata ketika kita sama-sama berbentuk roh. Kada pernah takum. Mudah-mudahan dengan sering kita berkumpul habaib, untuk para guru-guru, para ustaz-ustaz, itu memang bagian dan menjadi harapan kita banyak kena bisi kumpulan orang-orang yang baik di akhirat. Amin. Dan lagi mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan, diluaskan rezeki, diselamatkan dunia dan akhirat dengan berkat Rasulullah, terkhusus bagi tuan rumah, terkhusus bagi kita para tanah hadir, terkhusus bagi orang yang terlibat dalam kegiatan acara peringatan Maulid Rasul saat ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memandang kita senantiasa sehingga kita selalu dapat rahmatnya. Demikian pula Rasulullah menazurah kita dan menjadi madat bagi kita sehingga kita kena dengan madat itu terbuka hati berbuat kebaikan, murah dan mudah dapat syafaat beliau karena kita mengandalkan amal. Kadang kau membuka pintu surga, kurang mengkada kau dapat pintu surga, kadang kau menginandui apa dan kayak apa Rasulullah dan apa dan kayak apa Allah, karena kesempurnaan Rasulullah dan Allah itu kayaknya kita pandang di sana. Adapun saat ini wajahnya Rasulullah itu dibawa ada tapi dihijab oleh Allah Ta'ala dengan 9 hijaban, padahal kesempurnaan Rasulullah itu ada 50% dari kebungasan dan keelokan dari takdir Allah ada di muka bumi dan di alam ini. Masya Allah. Sekali lagi kabul hajat ya Allah kami, luas segala rezeki kabul, dimudahkan urusan, selamat dunia akhirat sekeluarga, dibarakati Rasulullah ala hadini yang al-Fatihah. Lu minta tidak minta halal, unzuri lama kalau tanzuri lama kalau, jangan pandang orang berkata tapi pandang kata-katanya. Bila benar itu Allah yang benar, bila bungo, bila salah ulun yang bungo. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.